are never the bio power contents in the textbook, new textbook of new English textbooks of grade 10. Aku cuma nanti sebab sini berdua jenaka basic ideas and techniques for developing foreign language skills. Macam le suro, di dalam foreign language skills ku achikan bio. This textbook is designed for developing language skills. Developing for language skills. Dah jangan cuma dali aku di introduction, ani ne di basic ideas, how to teach them, how to develop the students' language skills. Baru develop long less or an bad beyond. How to teach the study skills. Through Kaliri bagage study skill, the Hari below study long the language they do in order to improve their language skills. How they study, how should they study? Leila is a study scale through bagage. Fair bagage to develop long less or in the Vitama, the Nelly, so you page Maya. Also, develop reading skills. The reading skills are reading the Pelare. Tomorrow, Nimajana in reading and writing are Masangu, Hila Yina Mare, Palabanai Mare, Pila Pina Mare. Tavi met through Tibulu. Timaro. Reading permit, they go to payment. They get an exam, they get international exam relationship. So pay that a change, pay that reading passage they go, pay on permit, pay that may go nego, be on PMA, so to the case. So a below case they don't be all to the reading passage you pay on. Sayaga dive, reading passage to Gulame, Sayaga be each and every detail, shame their line, translation method. Badao Shemia baby hey so can answer the question low name sa. So ask them to read first. In how much they know about the text. And see if they can answer the questions. See if they understand the text. So tomorrow now. The PB didn't swear you be the value readings. I don't think madam. A chain alone, chain the road skate a bit. Also, teacher stand up she stand up alone through Nale. That's how anything passage me. Namalings on you. Machia. The carre through carre train value, developing value. That's how developing reading skills of students map. Tamado Jimale Babi readings before the text before they read the text. Text Malagema, Baba Les in the South tomorrow. Pre-readings of your body. Some few questions by. I pre-reading the battle they are develop their predicting skills. Predict loud there so pre-reading text and pre-reading so just by reading the topic, just by reading the heading. They predict, they can guess what the text is about. What they are going to read in the text. Text time about pat yadom less through. Guess the lawyer. That do that reading case. Text text topic go payone, heading go payone, bajang do reading long man. Piagama, I don't know better how much they know we can elicit. Teachers can elicit. Through here. How much they know about that topic. The topic never throw below through knowledge station, through my background knowledge below. So to get good readers, some of them through predict through my existing knowledge, background knowledge, through to eat. Body through Paluyame, body through Payaram laser through two like that listening and then it was said. None of us in the mono. Listening and reading the receptive skills. Receptive or Baba just read. Put in the other language. Just listen, not only through language. Receptive skills in my mind. So the predicting skills with roots. And that's the way we look at. Anyway, discussion about me. They discuss the way. Sharing collaboration these case thing. Two idea, good idea, share play not use case they that down daddy.
pre-reading ဆိုပြီးတော့အမြဲတမ်းပါတယ် unit တိုင်းမှာပါတယ်ဒါဒီ pre-reading skills ဒါဆိုရင် after that reading ဖတ်တဲ့အခါမှာဆရာမတို့စပြီး translation လုံးမှာထက်သူတို့ကိုကျမတို့ကသူတို့ develop skills တွေကို strategies တွေ reading strategies ကို develop လုပ်လိုက်တာကောင်းတယ်။ကျောင်းသားတွေနဲ့ဘာလုပ်သင့်လဲပထမဦးဆုံး text တစ်ခုအစအဆုံး rapid အစအဆုံးဖတ်လိုက်မယ်။အဲ့ဒါကို kind of reading ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ skim reading skim လုပ်တယ် SKIM skim လုပ်တယ် it's a kind of rapid reading ခက်မြန်မြန်လေးပဲဒါ read rapidly ဖတ်လိုက်တယ် from the beginning to the end the whole text ကိုဖတ်လိုက်တယ်အဲ့လိုဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဘာရလဲဆိုတော့ to know the subject of the text ဘာကြောင်းလဲဆိုတော့ to get the general idea of the text တခုလို့ရင် get ရေဘူးက idea ကိုရတာခြုံငုံပြီးတည်သွားမယ်ဒါ skimming skill အဲ့ဒါကိုအရင်ဆုံး develop လုပ်ပြီးပါ develop လုပ်ပါကျောင်းသားတွေများလေးပတ်မယ်ဆရာမတွေစာမသင်ခင်ကိုရင်ဖတ်ထားလိုက်မယ်ဖတ်ထားလိုက်ပြီဆိုရင်ဒါဆရာမတွေရှင်းအောင်ငါသိတာနဲ့ကိုက်နေတယ်ဆိုရင်ဒါကိုတိုးတက်လိုက်ဒါဒီ good reader တယောက်ဖြစ်လာတယ်နော်ပြီးတဲ့အခါမှာ scanning SCAN scan လုပ်တယ်ဒါဒီ basic တကယ်ကိုတော့ reading strategies တွေပဲ reading skills တွေမရှိမဖြစ်လို့ရတဲ့ scan ဒီဘယ်နေရာမှာသုံးကြလဲ scanning the text for the same word or synonym or keywords or clues to answer the questions also after that students have to answer the question မိကုန်းနဲ့ဖြေမယ်မိကုန်းဖြေတာပြည့် fill in the blanks ပဲဖြေမယ်ဖတ်တဲ့အခါမှာthey find the keywords and the questions keyword ကိုရှာ keyword ကိုရှာပြီးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့အဖြေရဖို့အတွက် scan ပြန်လုပ်ရတယ် passage ထဲမှာ so they can locate the answer answer ဘယ်မှာရှိရဆိုတော့ locate လုပ်တာပေါ့answer ရှိတဲ့နေရာသူတို့တွေ့ပြီဒါဒီ to answer the question student must have the scanning skillsရှိရမယ် after that detailed reading they have to read the information in details for what to get the correct answer they know the location they can locate the answer in the text ထဲမှာဒီမေးခွန်းအဖြေဘယ်နေရာမှာရှိဆိုတာသူတို့သိပြီ scanning skill ကြောင့် scanning skill သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ but they have to read in detail whether this place is whether they can get the correct answer from that sentence from that place ရလာတော့they have to read in detail ဒီနေရာဒီမှန်လားမှာဆို detail reading လို့တယ်အဲကြောင့်တို့ browser pre-reading after that skimming and then scanning after that detail reading ဆိုပြီးတော့ဒီ reading skills ကိုတင်နေကြဒါဒီ develop လုပ်ပေးဖို့လိုတယ်မဖြစ်လုပ်ပေးရမယ် skills တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ after that inferencing skill ဆိုတာ passage ကိုဖတ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင် passage တစ်ခုဖတ်ပြီးဆိုရင်ဘယ်သူမှဆိုပေါ့နော် each and every word သိနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး they will encounter new words and familiar words new words ဆိုတွေ့လာရင် how to tackle with these new words how to tackle ဘယ်လိုဒီကောင်နဲ့ဖြေရှင်းမလဲဒီ new words တွေတွေ့လာပြီဆိုရင်ကြော်သွားမလားကြော်လို့ရရင်ကြော်မယ်ကြော်လိုက်ပြီးတော့အဖြေရတယ်ဆိုကြော်လို့ရကြော်မယ်ကြော်လို့မရဆို they have to what they have to do is they have to guess the meaning of the new words ဘာလို့လဲဆိုစဉ်းစားတဲ့အခါမှာအဲ့တော့မှကျွန်တော် this is the making inferences no making inferences is a skill to do with which skills students often need much practice making inference involve using what you know to make a guess about what you don't knowပြောချင်တာက inference ဆိုတာဒီကိုမသိတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုမသိတဲ့စကားလုံးတစ်ခုဥမာစကားလုံးပဲပြောမှာပေါ့နော်အကြောင်းအရာတော့မပြောဒါစကားလုံးဒီအင်္ဂလိပ်စာမှာစကားလုံးတစ်ခုတွေ့တဲ့အခါမှာကိုသိတဲ့ knowledge ကနေပြီးတော့ကိုမသိတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုစဉ်းစားယူတာ guess လုပ်ကြည့်တာဟော guess မလုပ်လို့မရတော့ guess လုပ်ပြီးတော့လုပ်ချင်းကိုတော့ inferencing skill လို့inferencing လုပ်တဲ့အခါမှာ what level inference လုပ်တာရှိတယ် text level inference လုပ်တာရှိတယ် what level ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်လဲဒါကျွန်မနောက်ပိုင်းမှာ reading ဒီစိတ်တင်ငါမပြောလို့ရပြောပြပေးပါမယ် inference ဒီပြောချင်တာဒီ inference ဆိုတာ textual ပေးထားတဲ့ textual information နဲ့ prior knowledge နဲ့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့ကိုလိုအပ်တဲ့ information တစ်ခုရအောင်
guess တစ်ခုလောက်တာကို read လောက်တာကို inferencing skill လို့ခေါ်ပါတယ် tackling new words how to tackle new words new words တစ်ခုတွေ့လာရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲစောစောပြော inference ဘယ်လိုလုပ်မလဲ the vocabulary မှာလည်းအရင်လိုတယ် skills တစ်ခုပါပထမဆုံး first you guess an approximate meaning ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ possible meaning ကိုစဉ်းစားပါဘယ်လိုစဉ်းစားမလဲ after that you can examine means check the immediate context of the word immediate context of the word ဆိုတာဒီစကားလုံးတစ်ခုရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ neighboring words neighboring phrases neighboring ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့စကားလုံးတွေကြည့်ပါ context of the words ဆိုတာ sentence neighboring ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ words တွေ phrases တွေ sentence in which it appears သူရှိနေတဲ့ sentence တွေ and words which come before or which come after word သူဘေးနာပတ်ဝန်းကျင်မှာစကားလုံးတွေကိုစစ်ကိုယ်ပိုင်ကိုနဲ့ set check လုပ် examine လုပ်ကြည့်ပါပြီးတဲ့အခါမှာ linking words တွေကို particular attention to the linking words တွေကို နဲ့ guess လုပ်ကြည့်ပါ the contrasting idea ကိုပြောပြနေတဲ့ linking words တွေလား comparison လုပ်ပေးထားတဲ့ linking words တွေလားဒါလို linking words တွေကိုစဉ်းစားကြည့်ပါပြီးရင် after that ဒီ level မှာမရရင် wider level of context of the word wider level ဒီ sentence လေးမှာ its own sentence မှာမရရင် other sentences in the paragraph မှာရှိတဲ့တခြား sentence ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့တခြား sentence တွေကနေပြီးတော့ context ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ context clue လို့ခေါ် contextual clues လို့ခေါ်အဲ contextual clues လေးရနေပြီးတော့မှစဉ်းစားပြီးတော့မှအဖြေကိုဒီစကားလုံးတစ်ခုရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုစဉ်းစားရတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒါပြင် look at ကျွန်တော်တို့ word building skills တွေသင်ထားတာလည်းမဟုတ်ဘူး the word building structure of the word မှာ prefix လေးတွေပါလား suffix လေးတွေပါလား adjective လား adverb လား noun လားဒီလိုပေါ့ prefix ဆိုဒါ negative အဓိပ္ပာယ်ကိုစောင်းတာလားဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုရဲဘယ်လိုစောင်းလဲ prefix တင်ပြီးဆိုရင်ဘာသူ့မှာရှိတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ် meaning ရှိတယ် root ကို prefix တစ်ခုပေါင်းလိုက်ဘာအတွက်လဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော် opposite အဓိပ္ပာယ်ကိုစောင်းတာလားဆိုတဲ့ဒီအခြေခံလေးတွေပေါ့နော်ဒါတွေပေါင်းပြီးတော့we can tackle the new words we can guess the meaning of the new words ဒီဟာလေးတွေမရှိမဖြစ်ကလေးတွေမှာမရှိမဖြစ် reading လိုအပ်တဲ့ reading skills တွေဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျောင်းသားတွေနေလေဒါလေးတွေကစကိုဒါလေးတွေကို develop လုပ်ကို improve လုပ်တာဖို့လိုပါတယ်ကို practice လုပ်တာဖို့အဓိကတော့ practice များ practice လုပ်ပြီးဖို့လိုပါတယ် now skill တစ်ခု writing skills how to develop the writing skills of a student ကျောင်းသားတစ်ယောက်ရဲ့ writing skill ကိုဘယ်လို develop လုပ်ကြမလဲများသောအားဖြင့်ပထမဆုံးသူတို့အနေနဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ဗာတင်ရလို့ဆိုတော့ကျောင်းသားတွေလည်း paragraph writing တွေရအခု paragraph writing မှာ short paragraph writing ဆိုတော့ points လေးတွေပေးမယ် word လေးတွေပေးမယ် prompts လေးတွေပေးမယ်အဲ့ဒီဟာလေးကို base အခြေခံပြီးတော့မှဘာလို့လဲဆိုရင် paragraph short paragraph တွေမှာ including 7 sentences to 10 sentences 7 sentences to 10 sentences လောက်ပါတယ် paragraph လေးရေးတာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီ paragraph ရေးဖို့သင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကအရင်ဆုံး basic sentence structure တွေသင်ပေးဖို့လိုတယ် basic sentence structure မှာအဓိက sentence structure sentence တွေဒီစပုံသိမှ तू ကဒီ word လေးတွေကနေသူတို့ sentence ကိုလုပ်နိုင်မှာဟုတ် sentence ဖြစ်မှသာလေ paragraph ကို sentence တိစောက်ပြီးမှသာလေ paragraph တစ်ခုရေးနိုင်မှာဖြစ်တဲ့ကြောင့် basic sentence structures လေးတွေသင်ပေးဖို့လိုပါတယ်there are the there are 4 types of sentence structures they are simple compound complex and then compound complex sentence so we are sentence structure အခြေခံ sentence structure လေးမျိုးကိုသင်ပေးဖို့လိုပါတယ် simple sentence ကဲတောင်းတာတွေအနေနဲ့လည်းကြည့်လို့ရတယ်လေ့လာလို့ရအောင်အလုံးဟိုသုံးဝင်တဲ့ writing လေးပါ simple sentence structure ဆိုတာဗာလဲတိလက်တိပိတာဒါပေမဲ့သိဖို့လိုရပေါ့နော်ငါသိတဲ့ဟာဒီဘာလဲဆိုတာသိဖို့လိုရ simple sentence လို့ပြောခြင်းဒီ independent clause တစ်ခု independent clause တစ်ခု clause ဆိုတဲ့ဒီ subject verb for example the art goes round the sun subject the art goes subject one subject one predicate the art goes round the sun predicate စာရမှာသင်မယ် subject predicate now Mary did not go to the party ဒီထဲမှာဘာ conjunction မှလည်းမပါဘူးဒီမှာသူ one subject one predicate ပါရဒါလေး this is independent clause
after that around simple sentence လို့ခေါ်တယ်ပြီး compound sentence အဲ့ဒီ simple sentence နှစ်ခု independent clause နှစ်ခုကို coordinating conjunction နဲ့ဆက်သွယ်ထားတာကိုကျွန်တော်ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် compound sentence လို့ခေါ်တယ် coordinating conjunction ဘယ်နှမျိုးပဲရှိလဲဆိုရင် for and nor but or yet so ဆိုပြီးခုနှစ်ခုပဲရှိတယ် fan boy လို့အတူကပြောကြတယ် for and nor but or yet so အဲ့ဒီ coordinating conjunction ခုနှစ်ခုတည်းကတစ်ခုခုနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ simple sentence နှစ်ခုပေါင်းပြီးကြတာကို compound sentence လို့ခေါ်တယ် so ကိုရတဲ့ sentence တွေ variety ရှိနေရမယ် variety ဖြစ်နေရမယ် varied ဖြစ်နေရမယ်အဲ့ဒါမှကိုဒီ code writer ဖြစ်တဲ့စာရေးရမှာ essay writing letter writing ဘာပဲရေးတာဒီအမှန်ကောင်းကောင်းရအောင် very simple sentence ဆိုပြင်းစရာ repetitive ဖြစ် compound sentence simple ရေးမယ် compound ရေးမယ် complex ရေးမယ် compound complex ရေးမယ်ဒါရေးနိုင်တယ် vivid ဖြစ်နေရဒါဒီအခြေခံလေးသဘောတရားလေးတည်တာ for example compound sentence ဆိုတာ I like coffee and Mary likes coffee I like coffee simple sentence Mary like coffee simple sentence independent clause နှစ်ခုကိုဘာလို့ independent clause လို့ခေါ်လဲသူတို့နှစ်ခုဖြုတ်လိုက်သူတို့ stand on it they can stand by themselves ဒါကို independent clause လို့ခေါ်ဆိုရင်ဒါကို sentence တစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ independent clause နှစ်ခုကို and ဆိုတဲ့ coordinating conjunction နဲ့ဆက်ထားတယ်အဲ့ဒါကို compound sentence လို့ခေါ် right another example Mary want to walk but John want to the party Mary အလုပ်သွားခြင်းနဲ့ but contrasting idea ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ idea ရဲ့စန့်ကျင်ဘက်ကိုလာတဲ့ but ဆိုတာသုံးတယ် but John ကတော့ onto the body အားဒီသွားခြင်းတယ်တခါတည်းမှာအဲ့ဒီ conjunction ခုနှစ်မျိုးလုံးကိုမသုံးဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ semicolon သုံးလို့ရတယ် our car broke down semicolon we came last ငါတို့ကားပြတ်သွားတယ်ဒါကြောင့်နောက်ဆုံးမှရောက်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့မှာ we can use so ဆိုတာသုံးလို့ရတယ်အဲ့လို instead of using coordinating conjunction we can also use semicolon because their ideas are closely related to each other in that case we can use semicolon instead of using coordinating conjunction သုံးမယ်စာ semicolon လေးသုံးပြီးတော့ compound sentence တစ်ခုလုပ်လို့လည်းရတယ်ဘယ်ချိန်မှာလုပ်လို့ရလဲ semicolon ဒီ idea နှစ်ခုဒီအလုံးကို closely related ဖြစ်နေရင်ဒါဒီ semicolon သုံးလို့ရတယ်နော် third structure sentence structure is complex sentence the one independent clause and one dependent clause ကို conjunction में ဒီကဆက်သွယ်ထားတဲ့ conjunction ဒီ subordinating conjunction ကိုသုံးပြီးတော့ဆက်သွယ်ထားတယ် subordinating conjunction သုံးထားတဲ့ကြောင့်ဟိုဘက်က clause ဒီ dependent clause သူ့ဘက်သူမရက်တည်နိုင် main clause independent clause ကို depend လုပ်ပြီးမှရက်တည်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကို subordinating conjunction dependent clause လို့ခေါ် for example we missed our plane ငါတို့နေမြတ်လွတ်သွားတယ် because we were late ဘာလို့လဲငါတို့နောက်ကျလို့ because we were late here because is subordinating conjunction there are many subordinating conjunctions that's here we cannot write because we cannot say because we were late is a sentence it's a full sentence ပြောလို့မရဘူး because we were late ဆိုတာ independent clause လို့ပြောလို့မရဘူးဘာလို့သူကတယောက်တည်းအမြဲတည်နေဒါဆို sentence ကမပြည့်စုံလို့ဒါဒီ dependent clause အဲ့ dependent clause ကို independent clause we missed our plane ဆိုရင် independent clause နဲ့ join လိုက်တာဒါကို complex sentence လို့ခေါ် subordinating conjunction တွေသုံးပြီးတော့ independent clause တစ်ခုနဲ့ dependent clause တစ်ခုကိုရေးထားခြင်းကို complex sentence လို့ခေါ် next compound complex sentence compound complex ကြတော့ပိုရှည်သွားတာပေါ့နော် compound လို့ပြောတဲ့ကော independence clause နှစ်ခုကို coordinating conjunction နဲ့ပေါင်းတာ complex လို့ပြောတဲ့ကောဘာလဲပါရအောင်မဆိုတော့ dependent clause နဲ့ subordinating conjunction နဲ့ပါရ for example John didn't come because he was ill
So Mary was not happy. The sentence ma John didn't come. John malage. Because he was A. This is the complex sentence. This is a complex sentence because it's the subordinating conjunction. John didn't come is independent clause. Because he was A is dependent clause. That's why John didn't come because he was A is complex sentence. In this complex sentence, we can join with coordinating conjunction so. Daja, another independent clause, Mary was not happy. Daja, John didn't come because it was A complex. So, coordinating conjunction, Mary was not happy, independent clause. That's why we call it compound complex sentence. So, compound complex sentence is the subordinate conjunction, coordinating conjunction. Another example, he left in a hurry after he got a phone call. But he came back 5 minutes later. He got in a hurry. Sorry, he left in a hurry. After he got a phone call, this is the complex sentence. Here, after is subordinating conjunction. That's why we call this part, first part of the sentence, we call it complex sentence. Now, later part of the sentence, but he came back 5 minutes later. But is the coordinating conjunction. That's why we call it compound sentence. Here, the whole sentence, we call it compound complex sentence. So, zero is sentence number she did it. Below sentence a series letter writing tax in my comma Tilomio sentence structure very PMA. So your entire grammar lady a mu language focus, language patterns a mu don't diame. I say the girl English count it down at the option.